Delicia Fit de bosque y miel, un desayuno delicioso, fresco, pero sobre todo saludable que no pueden faltar en tus mañanas. Estos waffles de avena con un toque de arándano queda espectacular, acompañado de tu yogur griego que te da la proteína. Las frutas te van a dar los antioxidantes, vitaminas, minerales y los frutos secos, las grasas naturales. Un toque de miel para darle dulzor a este yogur griego y a disfrutar de tu desayuno. Dale energía a tus mañanas.